Kāti e te iwi, kua tae atu te tūpāpaku o te wahine waiwaiā o mua o te motu, arā, o Maureen Waaka ki tōna marae ki Te Papaiōru i roto o Rotorua. Nō te ahiahi inanahi i haria atu ai tōna tūpāpaku ki reira hei tangi mā tōna iwi. Ko ia te wahine Māori tuatahi kia papatū i roto i te whakataetae Miss New Zealand i te tau 62. I raru ia i te mate īkura roro i tērā marama, nāwai rā ka mate ki te hōhipera o Rotorua. Hei te rā pare, arā, te Taite, te 11 karaka i te ata, tana uhunga ki te marae o Te Papaiōuru.